Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać grupę Turbo Masters, która jest grupą autobotów z europejskiej części generacji pierwszej, czyli ekskluzywne dla Europy są to figurki. W grupę Turbo Masters wchodzi 6 figurek. To jest ich przywódca, którego pokazuję go Wam tylko gościnnie w tym filmie, ponieważ nie mam wszystkich jego akcesoriów, a niedługo myślę, że będę je miał, więc pokazuję go Wam tylko. Będę go pokazywał tak dla skali, a całość pokażę trochę później, więc wyjmę go teraz z kadru. I to jest piątka, która moim zdaniem jest tak naprawdę główną podgrupą, ponieważ wszyscy korzystają z takich samych rakiet. Rotor Storm jest otworzony wcześniej i pudełko do niego zdobyłem osobno, a Flash kiedyś udało mi się go zakupić zamkniętego, także jest otworzony. Ale myślę, że to jest dobry wgląd, tak jak były pakowane i co było w środku. Tam bardzo ładne grafiki miały. Tą figurkę jest to moja pierwszy Transformer zakupiony przeze mnie, czyli byłem osobiście w sklepie, znaczy nie konkretnie ten, ale w takim samym wydaniu. I wybrałem go sobie z półki, także mogę Wam powiedzieć, jak odbierałem to, kiedy to było na półce, ponieważ wszystkie te były obecne. I no, jakie były moje wrażenia i jakie są teraz. Ta wygląda z tyłu, tu mamy opis. Rotostorma także miałem, kiedy byłem dzieckiem, także miałem go w takim wydaniu, także widziałem go na półce. Pudełko jest troszeczkę poobijane i tutaj te druciki są, powinny być białe, są zielone, mam nadzieję, że kiedyś znajdę odpowiednie białe, no ale tu macie wgląd, jak to wygląda. Tutaj mamy jeszcze 3 pozostałe, które są otworzone. Muszę dodać, że rakiety, które mają te figurki, są rakietami, które drukuję w 3D, ponieważ bardzo często są to gubione rakiety. Mam także tu oryginały do porównania, które też Wam pokażę. Więc może odłożę Rotorstorma na bok, żeby teraz nam nie przeszkadzał. I przejdźmy może do Flasha, którego otworzę. Także figurka była na karcie, ja swoją bardzo uważnie otworzyłem. Także mogę go z powrotem wkładać i wyjmować. W środku pod taką wysepką mieliśmy zestaw naklejek i rakiety i instrukcje, jakieś dodatkowe broszurki. I w środku, muszę uważać, żeby to wyjąć. Jak widzicie, mogę zamykać z powrotem. I mam to pudełko, które mogę nawet gdzieś sobie powiesić, także odłożę to na bok. Pamiętam, że podobało mi się bardzo, że te wysepki można było używać do eksponowania figurek. Także to jest to. Wyjmę może Rotorstorma i zaprezentuję Wam wszystkie figurki obok siebie. Tak wygląda piątka Turbo Masterów razem w swoich trybach alternatywnych. Jak widać, Rotorstorm jest większą figurką. Rotorstorm i Flash posiadają swoje oryginalne rakiety, a te rakiety są drukowane przeze mnie na drukarce. Ale starałem się, żeby były jak najwierniejsze oryginału, także to jest mój taki produkt, który produkuję. Ich imiona posiadały także 2 wersje. Ja nie pamiętam wszystkich 2 wersji, więc będę je nazywał tak jak ja znam, jak ja pamiętam. Wiem, że Rotorstorm nazywał się czasem Storm. Także to jest Flash, to jest Boss, to jest Hurricane, a to jest Scorch. Chyba miał jeszcze imię Flame w innej wersji, także jak widzicie, charakterystyczną cechą Turbo Masterów, że posiadają silniki, które także są bronią, i używają takich samych rakiet. Także wszystkie silniki tutaj można je usunąć, tak jak w przypadku Flasha. I w przypadku Rotorstorma to śmigło jest zrobione z przezroczystego plastiku, jest strasznie delikatne. Nawet tu widać mikropęknięcie, także pamiętam, że w moim wypadku to śmigło także pękło, kiedy byłem dzieckiem. I mnóstwo jest dostępnych Rotorstormów bez śmigła i bez rakiet. Dlatego ja stworzyłem zastępcze śmigło, które pokażę Wam później. Teraz postaram się delikatnie Wam zaprezentować, jak to wygląda. Bardzo fajnie wyglądający helikopter. Tutaj jedyną rzeczą, która jest dziwna, mamy, że podwozie tak naprawdę jest podwójne. Tu mamy coś, co wygląda jak transportowy kontener. Troszkę szkoda, że tak jest to zastosowane, ale jeżeli zakryję to palcami, to helikopter, po prostu się przyzwyczaiłem do tego, więc
Mimo że wcześniej mi to przeszkadzało, to teraz jestem przyzwyczajony. We wszystkich tych figurkach szybki są różowe, także to też mnie bardziej dziwiło, ale teraz jakoś nie wyobrażam sobie innego koloru, także to jakoś mi wizualnie pasuje. W tym trybie Rotorstorm ma taki bajer, że po wciśnięciu tego guzika te działka, silniki przeskakują na bok i mamy tryb ataku. No i oczywiście każda z rakiet po wciśnięciu tych guzików może wystrzeliwać, jednak sprężynki są bardzo mocne i myślę, że jak po tym jednym strzale gdzieś zgubię tą rakietę, więc może spróbuję to potem pokazać Wam z inną figurką. Także tak wygląda Rotorstorm. Tak wygląda Flash, który jest mieszanką Hot Roda i Prowla czy Bluestreaka. To będzie bardziej widoczne w trybie alternatywnym. Tutaj przez tą szybę widać jego twarz, co nie do końca mi się podobało, kiedy widziałem tą figurkę w sklepie. Ale poza tym jest to bardzo, bardzo ładna figurka, bardzo fajnie zrobiona. Funkcjonuje także bez tej swojej broni i całkiem dobrze się broni. Ale wszelkie te rakiety oczywiście można z figurek zdejmować. Bez nich także wygląda dosyć dobrze. Jest bardzo szybki, więc cały ogień jest skierowany na niego. Pozwala innym wykonywać misję. To jest boss, który przypomina troszeczkę Batmobile. Jest to chyba druga najfajniejsza figurka. Wydaje mi się, mówiąc o samochodach, najbardziej podoba mi się Flash, potem Boss, potem Scorch, potem Hurricane, a Rotorstorm jest troszeczkę w innej klasie, więc... No i bardzo fajna figurka, ale irytowało mnie w niej fakt, że bez tego działka jakby pojazd tracił troszeczkę swoją funkcjonalność. Także pokażę Wam to podczas transformacji. Chociaż teraz uważam, że no nie do końca tak było, że można było to jakoś sobie wyjaśnić w inny sposób, ale bardzo fajny, bardzo ładny samochód. Dużo takich przeźroczystych części. Kolejny jest Hurricane, który niestety w tym moim wydaniu nie ma wszystkich naklejek. Praktycznie nie ma żadnych, to logo nakleiłem sam. Uważam, że jest najsłabszą figurką, ale mimo wszystko mam go i no, nie narzekam. Tutaj także widać jego twarz za tą szybką. Nie wiem, czy widzicie to na kamerze. No i Scorch, który jest troszeczkę przypomina Trailblazera, bardziej może w trybie alternatywnym. Tutaj jego broń można zdjąć i pojazd nie traci na tym zbyt dużo. W przypadku Hurricane'a zapomniałem wspomnieć, że też można zdjąć tą broń, tylko w przeciwieństwie do innych montuje się ona jakby z tyłu głowy, nie ma tu takiego slotu, także to działko niestety jest w najgorszym stanie, także mam tu dosyć dużą dyskolorację. Zanim przejdę do transformacji, chciałbym zamienić to śmigło na to śmigło, które jest drukowane przeze mnie w 3D, ponieważ bardzo boję się, że to pęknie. Także jak widzicie, starałem się zrobić wierną kopię, mimo że to jest troszeczkę mniejsze, ale jeżeli chodzi o długość, nie do końca się zgadza, ale jest dobrym zastępstwem, jeżeli ktoś nie ma tego śmigła. To bardzo delikatnie złożę i odłożę na bok. A teraz umieszczę tu to śmigło zastępcze, które sprawdza się i nawet może się obracać w ten sposób, co w przypadku tamtego śmigła nie było możliwe. Dobrze, więc przejdźmy może do transformacji. Zacznę od Rotorstorma, który jest największy. Te działka można zdjąć. Można je także zachować. Zresztą dobrze, pokażę Wam zachowane. Transformacja jest bardzo fajna. Rozłączamy tutaj tą sekcję. Nogi przesuwają się w ten sposób. I przy tych ruchach, jak widzicie, śmigło cały czas wystaje tu, więc bardzo łatwo jest na nie nacisnąć i je złamać z powodu tego delikatnego, przejrzystego plastiku. Tu ujawniamy jego głowę. Ręce przesuwają się tu. I to bierze w tą stronę. Niestety, jak widzicie, kiedy działka są na plecach, tu jest taka szpara, więc można się siłować i docisnąć to, ale wtedy jest nacisk na ten plastik. Także ja te działka zdejmę i umieszczę je w jego... O! Właśnie wystrzeliła jedna z rakiet i została wchłonięta przez
pomieszczenie. Także przepraszam, na chwilkę muszę jej poszukać. Na szczęście nie poleciała zbyt daleko i zamieściłem także drugie działko w ręku. Nie będę teraz skupiał się na formie robota i pokażę Wam transformację wszystkich i wrócę do nich po kolei. Następny może niech będzie Flash. Jak mówiłem, w przypadku Rotostorma, którego posiadałem w dzieciństwie, wyłamałem dosyć łatwo jego śmigło i zrobiłem mu zastępcze. I w przypadku tej figurki także coś zostało zniszczone. A transformacja wygląda tak. Tutaj przesuwamy to w ten sposób i musimy uważać, żeby nie zniszczyć tej naklejki tu, tych rogów. No, delikatnie też staram się być. O, jest. Tutaj też także musimy wszystko dopchnąć. I tutaj najdelikatniejszym elementem jest to łączenie tu, ponieważ plastik jest bardzo ciężki, więc ten ruch w tą stronę nie jest jeszcze taki straszny. I w tym momencie możemy zrobić coś takiego jak poza latająca, której często używałem. Głowę ruszamy tu. A natomiast jeżeli chcemy zgiąć tą rękę w ten sposób, to trzeba bardzo mocno trzymać w tym wypadku, żeby cały nacisk był na ten plastik tu, a nie na tą śrubkę tutaj. Bo ja wyłamałem po prostu całą rękę z kawałkiem drzwi. Niestety. Także to jest Flash. Następny będzie Boss. Transformacja także jest prosta, ale wszystkie te transformacje są fajne. Nie ma tu jakichś banałów. Zawsze mamy jakiś element, który wyróżnia to. Co ja tu robię źle? Nie, dobrze. Wsuwamy tutaj jego nogi. Następnie te części się odsuwają i to pozwala nam na wyjęcie tego działka. Więc wyjmę je na chwilkę na bok. No i bez niego, jak widzicie, przód samochodu wygląda tak. No, jest to dziwne i trochę mi przeszkadza, także dlatego nie wybrałem tej figurki z półki, kiedy miałem opcję. Jednak teraz widzę, że podczas transformacji ta część równie dobrze mogłaby się przesunąć na plecy. Także mogłem sobie to jakoś tak wymyśleć w ten sposób, że jest takie wyjście. Ręce wysuwamy na bok. Całość okręca się tutaj w pasie. Głowa jest schowana tu. Następnie to przesuwamy do tyłu. Możemy też zostawić. To bardzo przypomina troszeczkę drifta z serii Generations. I ta część cała okręca się tutaj. Ma dosyć krótkie rączki, ale o tym będę mówił trochę później. I jego działko umieszczamy w ręku. I uważamy, żeby nie wystrzelić pocisku, który zaraz znowu muszę znaleźć. Także zaraz wrócę. Udało mi się znaleźć pocisk, także odkładam go na bok. Następny niech będzie Hurricane. Idźmy od prawej do lewej. Hurricane działko wyjmujemy w ten sposób. Jest to najprostsza transformacja, ale także nie jest jakoś specjalnie zła. Także to przesuwamy tu. Całość otwiera się w ten sposób. Tutaj idziemy w ten sposób, to blokujemy tu i tu mamy głowę. Także tak wygląda robot. I rzeczą, która mi w tym robocie nie pasowała i dlaczego uznawałem go za najsłabszego, jest tutaj fakt, że te nogi są połączone. To zazwyczaj nie mam z tym problemu, że nogi są połączone. Jednak sposób, w jaki są połączone jest, gdyby były po całości połączone, to rozumiem, ale tutaj ten panel najbardziej mi przeszkadza. Także tutaj jakby to było takie zarysowane, że jest przerwa, to rozumiem, ale tutaj niestety mamy płaski panel, który mi bardzo przeszkadza. Włożę działko do jego dłoni, próbując nie wystrzelić. I następny jest Scorch, także wyjmiemy jego działko. Ma dosyć interesującą transformację. Tutaj całość zginamy w tą stronę, następnie tu i ręce są na takich wysięgnikach. Okręcają się tu. No jak widzicie, tu mamy bardzo duże prawdopodobieństwo do Trailbreakera. Ten cały segment. Głowa jest tu. I po transformacji te rakiety są skierowane w dół, więc trzeba je obrócić, jeżeli chce się ustawić figurkę. No, troszkę przeszkadza, nie tak bardzo, ponieważ można było tu mechanizm zamontować, który by to okręcał i może trzymać także swoje działko. Także ustawię je obok siebie. Tak wygląda grupa Turbomasterów
trybie alternatywnym. Ostatnim elementem właśnie, którego mi brakowało, było to działko. Także te działka są bardzo trudno dostępne. I opowiem może troszeczkę o robotach i zamknę temat. To jest Scorch, który bardzo przypomina Trailbreakera. Widziałem go na półce, zastanawiałem się nad jego kupnem, kiedy wisiał sobie w sklepie. I rzeczą, która mnie powstrzymywała, która mi nie pasowała, dlaczego wybrałem właśnie Flasha, był fakt tego, że te ręce, mimo że kiedy widzimy to w tą stronę, nie ma jakiegoś widocznego tutaj przerwy, także przeszkadzał mi fakt, że ramiona tutaj nie są zaczepione w tym miejscu, tylko zaczepione były tu w pasie, przez co wizualnie troszeczkę nie mógł ruszać jakby ręką w ten sposób, więc projekt mi nie pasował. Przepraszam, kaszlenie w tle. Ale jak mam go w ręku, to wszystko ładnie się zgrywa i zanika, także nie ma jakiegoś takiego problemu z tym. I uważam, że ta figurka tworzy lepszego Trailbreakera niż figurka Trailbreakera z generacji pierwszej. Także bardzo fajna. Także jest trzecia w kolejności, ale także jest bardzo fajna. Hurricane. Brakuje mu sporo naklejek, także ciężko mu powiedzieć coś więcej o nim. Jest, mówiłem, najsłabszy, ale nadal jest interesujący przez tą fioletową szybkę. Spróbuję kiedyś zdobyć naklejki i pokazać go Wam z naklejkami. Zbyt dużo o nim nie powiem. Jest najbardziej biały z wszystkich. Głowa jest bardzo fajna, ma bardzo fajny light piping. Wszystkie figurki mają bardzo fajny light piping. Pokażę go Wam może z bliska. Także bardzo fajna głowa i klatka piersiowa. I zrobię to jeszcze ze Scorchem. Następny jest Boss, który jest bardzo fajną figurką, chociaż wydaje się wśród innych troszeczkę mały. Bardzo fajna głowa, bardzo fajna klatka piersiowa. Myślę, że gdybym teraz jakby, może nie żałuję, ale teraz uważam, że jest on równie fajny jak Flash. Także wygląda bardzo fajnie. Ta cała jego klatka piersiowa i szczupły wygląd, to bardzo fajnie się tak komponują. Mimo że jego ręce wydają się trochę za krótkie, można było to jakiś mechanizm wysuwający zastosować, jakoś tak nie jest to dominujące, także nie sprawia jakiegoś złego wrażenia. I tutaj jest Flash, który jest według mnie czymś między Prowlem a Hot Rodem, tak jak mówiłem. Dla mnie na zmianę był on Hot Rodem i Prowlem, ponieważ ma tą charakterystyczną klatkę piersiową, ale ma także ten czerwony kolor i wzór tutaj. I posiada bardzo fajny light piping. Jedyną rzeczą, która mi się nie podobała, była to, co ma na głowie. Także nie wiem, po co to było, ale rozumiem, że jako, że miał odwracać uwagę, to mogło jakoś tam świecić w specjalny sposób. Ręce jego także są dosyć szeroko rozstawione, co na początku mi nie pasowało. Próbowałem jakoś tak ustawiać go, żeby ręce były bliżej, ale teraz jakoś mi to nie przeszkadza, bardzo ładnie wygląda w tle. Na jego pudełku widzimy troszeczkę inne ustawienie, że ramiona wychodzą z boku przodu samochodu, a szyby i drzwi są z tyłu, także szkoda, że tak to nie wyglądało. I kolejny jest Rotor Storm, który jest bardzo fajnie zrobioną figurką, ma bardzo fajne proporcje. Zrobiłem jego model i animację 3D. Dam Wam link do całości, ale pokażę Wam fragment animacyjny, jakieś specjalne sceny, żebyście mogli zobaczyć. Także zrobiłem ten model na bazie tej figurki. Sam podłączyłem system transformacji i będę planował wydrukować ten model, który widzieliście, żeby ta figurka wyglądała tak jak tutaj mniej więcej, ale miała artykulację z nowszych figurek. Posiada bardzo fajną głowę. Także bardzo fajny light piping. Naprawdę bardzo dobra figurka i uważam, że ten okres był bardzo fajny, jeżeli chodzi o projektowanie. Tutaj mamy oczywiście śmigło, które niestety sterczy tak w dół i trochę mi ta część konstrukcyjna przeszkadzała, ale można je też
ustawić w ten sposób w górę. Co niektórzy tak robią. Mi osobiście jakoś to śmigło zanika. W mojej animacji ona się po prostu jakoś chowa w ten sposób. Ciężko byłoby mu usiąść w takim ustawieniu. Także pokażę wam ich jeszcze z ich przywódcą. Tak wyglądają z Thunder Clashem, który jest ich przywódcą. Razem z Pyro i z innymi Autobotami z tej serii tworzą naprawdę bardzo fajną grupę, która jest różna, ale tworzy taki ogólny motyw, który bardzo fajnie się komponuje. Oczywiście częścią Thunder Clasha jest przyczepa, która także się transformuje, ale jak mówiłem, o nim opowiem troszeczkę przy okazji innego filmu. Dodam jeszcze jedną rzecz, że bardzo mało fikcji było o tych postaciach i w broszurce mamy tutaj pokazane grafiki o tych postaciach. Także tu mamy Thunder Clasha, Rotor Storma, Flasha. Taka bardzo krótka historia, ale jest jedną z niewielu informacji, która pokazuje nam fikcję. Tutaj także macie te postacie, które wszystkie mają troszeczkę inne naklejki. Także na przykład tu Flame ma zupełnie inną, także Rotor Storm ma inne na ramionach, także to jest jakby chyba pokazane prototypy, mock-upy, zanim zrobiono normalną wersję produkcyjną. Także bardzo się cieszę, że udało mi się w końcu skompletować tą grupę i zaprezentować ją Wam. Ciekaw jestem, co o nim sądzicie. Zapewne wielu z Was miało albo widziało te figurki w młodości, także chętnie usłyszę Wasze historie. I dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam na następny.